Ok, a dang kan rak kal lai. Ka zawn hi N ka tuah lo te. Ok, N tuah ding si ka hi. For I did this speak on my own te ka pa in nih na chim lai tiah a ka timi bia kha ka chim te. Jesuh i a ministry cu pa nih na chim la timi kha a ministry na chimmi Jesuh i a pa business a tuahmi cu hi bia bak na chim la hi bak hi na tuah lai timi atu tlang cung a kaimi pawl bak kha a chim hna i a tuah hna. Cucu Jesuh ministry i a tuahmi. Okay, part 9 ah hi kong zong tampi kan chim cang. Ka rak lat thluahmah lai, kan caan a dih thluahmah cang caah. Okay, Johan a ngan pasarih a hme 16, my teaching is not my own. Kei kan chimmi hna hi keimah ka duhmi kan chim hna lo, keimah lungchuak kan chim hna lo, ka cawnmi kan chim hna lo, ka ṭhawnnak in ka tuahmi kan chim hna lo ti khoi in dah ka hmuh ti a ka thlahtu ka pa sinin a rami cawnpiaknak an si ti. Preaching ka tuahmi hi ka pa sin i ka cawnmi, ka pa sin i ka theihmi. Preaching ka tuahmi hi cu thiam. Miracle ka tuahmi vialte ka pa nih tuah a ti ka tuahmi hna, tihin tuah a ti ka tuah hna timi pawl kha Jesuh nih Johan pasarih a chim duhmi. Caan pa sin a va lakmi a theihmi hna pawl kha ka cawnpiaknak le ka phungchimmi pawl cu an si timi Jesuh ministry nih tuahmi te dang tein kal lai. Command me to say all that I heard spoken. Command ti cu hihi chim, hihi tuah timi a ka comment mi lawng ka chim na tiah comment lo mi ka keimah ruahnak ka chim lo tinak. Keimah nih ka plan ning ka chim lo tinak kha te. Johan 12 49 50 ka pa chimtermi bia. Keimah duhmi si lo. Ka pa nih chim timi bia ka chim. Ka chimmi bia cu ka pa nih na chim lai tiah a ka timi bia kha a si tiah a ti hna. Pa chimmi lawng kha a mission ah chim, pa chimmi lawng kha a pa business a tuahmi a chim. Johan 14:24 a ka thlahtu pa bia te ka chimmi bia nan theihmi hi keimah bia si lo, a ka thlahtu ka pa bia an si te. Pa ka i a chuak i a chimmi ka chim. A tuah a timi kha tuah te. Biatak kan chim i vawlei ka chimmi hi amah sinin ka theimi bia cu si te. So what do you preach on the Sunday? What do you teach on the stage? Where you get those are very important. Let me repeat. Khoika i na va theihmi, na va lakmi dah mipi kha na chimh hna le na cawnpiak hna te biapi tuk hi. Jesuh a ministry tu ahcun Pa sin i a theihmi kha chim. From his dad. Pathian sin i ka theihmi biatak kha a si te nannih cu thahtu nan ka zal te. Kan chimhmi hna hi thlarau le nunnak cun si. Kan chimhmi hna hi Pa sin i ka theihmi dawh kan chimh chin hna. Nunnak le thlarau kong dawkaw na chim la ti le ka chim cu ti. Te khoi ka rak lon la rang ten thlarau le nunnak cun si ti okay en ka ti dih. Cucaah ka zawn ah Jesuh nih a ministry ah preaching le teaching tuahmi pawl khoi ah dah va lak? Pa sin i theihmi pawl lawng te. Pa nih na tuah la timi, pa nih na chim la timi kha Jesus ministry nih mipi sin a chimmi si. Cucaah Pathian min in Pathian fale na kan fimnak i kan theihmi pawl nakin Pa sin i caan kan lak i kan theihmi le kan chimmi na hin nunnak le thlarau kong taktak cun si ti kha Jesuh ministry ah cawn dingmi pakhat te okay rak lan na si. Jesus heal them all te khuaruahharnak a phunphun kha Pa sin i theihmi bia na tuah. Khuaruahharnak a phunphun kha Pa sin i na tuah la timi a tuah tikha nan hung tling. Cucaah miracle kan timi hi a hnu bik i chuakmi an si. Cu miracle na tuah hlan ah khuaruahharnak phunphun kan tuah hlan ah caan lak ding vialte kha te tu Jesuh na lakmi Thiang Thlarau ah rawl a ul, thlacamnak a kal, fasting a tuah. A pa sinah caan la. Ka rawl a timi chim dingmi rawl kong kha a va la te thluachuahnak a pek hna te. Okay, let's continue. Mathai 8:16 khuachia pawl, an spirit pawl, demon pawl, evil pawl kha a bia a thlah i a damter dih hna te. Zei bantuk bia dah thlah? Pa sin a theihmi bia kha thlah. Ca Jesuh nih a min sia a hmanmi, miracle a tuahnak a hmanmi cu a pa sin a theihmi a pa bia khan khuaruahharnak kha tuah hna te. Tikah pa nai kha tampi ka chim. Psalm 7 20 God sent his word and. and heal them all. A nawlbia kha thla damter dih hna. Cucaah pa kai a chuakmi kan theih a biapi tuk. Pathian bia kha kan i lak biapi tuk. Pathian bia kha kan study a biapi tuk. Pa kai a chuakmi Pathian bia cu zeizong vialte a tuahtu cu si. Zeizong vialte cungin nawl a neitu cu si te. Okay, Mathai 4, 23, 24, heal them all. Demon pawl, zawtnak a phunphun, mitlu, mizeng, hnachet, thinlung a kuaimi hna, heartbroken pawl an si ah a phunphun kha Jesuh nih a tuah i a damter dih hna. Taksa, thlarau, thinlung, finance tiangin thluachuahnak a pek dih hna. Cucu khoi in dah cu a ministry cu zeitindah tlin khawh? A pa sinah na chim lai timi, a pa nih na tuah lai timi a tuah a chim i hi vialte a ministry a rak tlinnak a si. Okay, ending ka ti a dang kal lai. My Jesus sent out 72 11 the last Paul ka ti ma hi kan donghnak ah siselaw Jesuh nih hnu bik ah cun sent out a tuah zultu pawl kha 72 a thlah hna. Pala zultu 11 le Paul te 12 au i 12 ka pakhat kha a thih caah mah zaka khan mipi nih thimnak an tuai pakhat an lak ṭhan. Mah kha kan Pathian nih accept lo. Jesuh nih amah auhmi a thlahmi num vawlei ca a thimmi num a dang te chiahmi um cucu Paul kha a thih hnuah a thlarau in a rak auh ṭhan te. Khan a tonnak te hna kha Jesuh na kar kir ṭhan la ti le kha na kir ṭha maw kir ṭha cak ka cuca Jesuh na kar kir ṭhan la timi hna hi Jesuh vawlei dongh tiang rat na hngak hna la si. It's already here. Thlarau rak kir cang. Rak kir te la timi khi khi caan donghnak zong kha va si ko seh kha zong kha hmaan ṭhiam ve. Kei cu vawlei kan nun chung ka rak kir ṭhan lai a ti a thlarau kan sin a nun i zumhmi kha he luhchuah ih thawh kha kei cu ka sei vun sa deuh. Kan thih hnu cu kan thih hnu a si ko cang te kan ngeichiat thlaphan leinak kha um ti lo le nuam tuk cang lai hi ti ko si. Ke vawlei taksa ru le thisen i kan nun lio tu ha biapi deuh. Te ka sen au tu hi ke zong ka sei vun sa ngai sen au kan tuah awk si. Jesuh hi sen au a tuah hna tefa tampi a nei. Amah bantukin a min si pe dingah minung kha hna a thlah hna. Kha. Cucaah kei ka ministry hi sen-auh tuah he ka seihvunsa tak drum basic ṭha tein ka cawng. Atu ka chimh pa hna an tum. Guitar, acoustic ṭha tein ka cawng. Cucu tefa kan neih hna la, sen-auh kan tuah la. Drum kan cawnmi sen-auh kan tuah hna lai. Songwriter ka si. Thlatial kan chimh hna la, sen-auh kan tuah lai. Praise and worship guitar he dirmi kan si. Kum 15 16 ka dir cang. Experience tampi cu kan train hna lai, sen-auh kan tuah la. Chat pakhat ah anmah nih an tlaih le takhan tefa an nei chin ve la. Cucu Jesuh nih sen-auh a tuahmi a ministry ah a pa business ah a donghnak bik i a tuahmi. And he keep them authority nawlngeihnak bak kha zakhat ah a pa nih fapa kha hi na chim lai in tuah timi zakhat ah zakhat bak authority pek cu pekmi cu na ka thlah bantuk te kan thlah ve hna ti khat authority bak pek hna cu thlah hna. Samuel kawi kha 2:8 sifak mi hna kha a auh hna te. He rise up the poor from the dust. Cucaah Jesuh nih a auhmi hna pawl hi cawnnak a nei lomi mihrut at nga te ko hna seh. Ai pum bal lomi surcheh i zan khuadei rak lawi i business pawl tangka lawng a duhmi hna pawl ei chom kha an zuar i takhan zanlei chiar in kal businessman pawl kha auh hna. Hi hna pawl hi mi min thang an si lo, zei rel lomi, hmuh bal lomi Tinbaw cung lawng ah khuasa mipi sin a chuak langmi an si lo. Hi hna pawl kha a auh hna te sifakmi kha leidip lakin a cawi hna te. I love it this one. Everybody gonna love it. Cucaah tu ah Pathian rianṭuanmi, biaknak rianṭuanmi, zei rianṭuan kan si paoh Pathian nih cungah uktu ah hruaitu a rak kan chiahmi hi Pathian sinah lawmhnak bia chim hna sih. Mi cungah a kan cawi, state ah a kan cawi, te mipi hmai ah a kan cawi, vawleicung media media kan lang. Nifatin te lawmhnak bia chim tlolh hna hlah sih. Leidip lak in a kan cawitu kan Pathian si. Oh, glory to God. Amen, amen. Johan 20, 21, 22. Also, the Father have sent me, I also sent you. Te. Ka pa nih a ka thlah bantuk te bang kei zong na kan thlah ve hna ti authority kha full bak an pek hna. Thlahmi hna hi. Cu send out kan tuah tikah khan kan send out kan tuahmi kan thlahmi hna kha kanmah kan thlah bantuk te bak khan a thlah ve hna ti kha fiang. Ka pa nih a ka thlah bantuk te ka thlah ve hna Johan 17 18 na ka thlah bantukin kei zong nih ka thlah ve hna. Vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna ti. Cucaah Jesuh nih minung seno a tuah tikah hin a seno a tuahmi 72 in 11 in plus pawl a thlahmi atu tiang hi fa tefa neih i thlah thluahmah a si ko. Tu kan lai ah thlarau pa le kan timi pakhat in van chim zavan ram te tefa tam tuk kan nei hi. Kei hna tefa ka si ka ti si lo ka pal lo. Rawl ulnak le mah tampi ka cawnmi um. Kan um ṭi, kan i kom, kan i check, kan i chawn, crusade kan tuah ṭi, hla ka hruaipi tak kan rak um i a sinin te senau a ka tuah ti khawh ve si. Ni kha bantuk khan kan tefa na la hmailei chan ah senau tuah thluahmah ding. I very very interest this the one. Okay, zawn ngan pathum 34 tling te na pek te hi God God keep the gift of the spirit te Pathian nih a thlahmi cu a auhmi cu Pathian bia kha a chim. Cu Pathian bia chimnak ding ah cun tling tein give the spirit gift kha pek te. Very very important. God always give you a gift for the earth. Ti si tem rang man hlan si lo. Zai evangelist pastor thil kan tuan ah khan Pathian nih a dangte ṭhenmi kan si ahcun a kan auhnak zong tling tein a kan pek. Ka uar taktak hi Bible hi John 3:34. Cucaah Pathian nih a ka auh bak, a ka fial bak, a thil dih cangmi lim dingah a ka phik, a ka fial ti kha mah nih confident tein boldness tein chim ngam ding. Especially mi. Atu ah ka auh bak e, a rian thiang ṭuannak ah ministry peh dingah, a pa business peh dingah ka herhmi vialte tling tein a ka pek. Thangṭhatnak, hlaṭialnak, thangṭhattu sinak, Bible study nak, rawl ulhnak, ka music herhmi, ka sound check herhmi, ka hlasak herhmi hna pawl a caan te a ka pek thluahmah ko hi. Media ka herhmi hna pawl. Oh, thank God. Thank you, Lord. Your son, your son bless, your son name, your angel, your the Holy Spirit, your spirit. Thank you for this, all of them. Thank you for you still continue your business. Thank you for you still continue your ministry. Okay, okay. Ka rak dih thluahmah. God's finished. Jesus finished his ministry. Jesus finished his father business. Jesuh ministry pakhat tuahmi cu a pa nih a fialmi, a pa nih na chim la timi chim dih, a pa nih na tuah dih la timi kha tuah dih tling tein. Zawhlang an hlei kua 30. Jesus finished. Jesuh a ministry tling te bak an rak dih. A rak dih cikcek hnu ah thil a check dih okay. Tling cikcek cang hi te. Finish te a nunnak a ap i a thi thleidannak puan za hna na thleng kha. Cucaah ministry timi le church timi khi te church cu thleidannak nei zungzal zei caah politics zong an i tel, culture zong an i tel, biaknak min in Baptist ning in te Baptist ka chim lengmang ko si kei zong Baptist ka si ve. Baptist ṭhangmi tu tiang kum ca Baptist kan i hruai ning kha 100% kai fiang. Cu Baptist ka si ca Baptist min ka van hman lengmang ka huat ruangah si lo. Te cucaah Jesuh ministry cu a dih. Cucaah nang le kei hi a kan thlah ve caah cu kan thlahmi cu a dih cangmi dih dingah Pathian nih a fapa vawlei a rak rat te Pathian kha taksa in vawlei a rak rat te ministry a ṭuanmi hi a dih ciami kha a continue i dih dingah a ra tinak te. Ke nang teh na dih maw? An thlahmi na dih maw? Kei cu tuhin ka chim lengmang I cannot die yet. Ka studio pa ka chim na thi kho rih lo te zeicah ka thil kan tuahmi kan di rih lo. Ka hlasa pawl ka chim na na thi kho rih lo zeicah ka hla kan tuahmi album na sa thlu rih lo. Zakhat ah zong ka chim ngam tan hnangam tein ka chiahnak ka ti tuk i I believe so. Zeicah an thi kho lo. Atu hi ministry Pathian nih a auhmi a dih cangmi lim dingah a auh. Cucu cu kan kal cuahmah kan i ot ka si thlali lawng kan kal rih. Kan zei can dah hruai la. Hi cu kei ka zumhmi zumh ngamnak tein boldness tein ka kal. Ok, zi dah kan nei Johan 14 18 kan kan chia ṭha hna lai lo. Kan chia ta hna lai lo ti kan chia ta hna lai lo. Cafang ngan in ka ṭial sual i. Ke cucaah Jesuh nih kal lai ah khan nu le pa nei lo ngakṭah zohkhenhtu nei lo kan kaltak hna lo ti ka rak in tlanhmi hna hi tlanh in nan duh pom dingah ka rak ra lo ti ka rak kir ṭhan la ti chim duhmi cu ka thlarau kan um hnawh ṭhan hna lai thiang thlarau kan pek hna lai keimah zaka ah taksa in nan tongh khawhmi nan hmuh khawhmi zaka hmuh khawh lomi tongh khawh lomi bawmtu thiang thlarau kan pek ṭhan hna lai ka pa nih a van thlah lai keimah nih ka van thlah lai kan pahnih zaka na ra lai ti ah khan ka rak kir ṭhan lai i a zungzal in kan umpi hna lai ti. Cucaah cu thlarau cu a pa thlarau, amah thlarau, amah zong nih bawmtu a rak i lakmi Thiang Thlarau kha ka tai cu Jesuh thlarau ti khawh, a pa thlarau ti khawh, Thiang Thlarau ti khawh, thlarau ti khawh te, Pathian ti khawh te, Pathian cu zei paoh in a van i ṭhek. A thlarau in kan sinah um, a taksa in kan sinah um, ceunak in kan sinah um, damnak in kan sinah um, daihnak in kan sinah van i ṭhek. Ngaihthiamnak in kan sinah van i ṭhek. Jesuh kong pa tuan in part 9 tam tuk kan chim cang kha. Jesuh is Pathian a si. Pathian kha Jesuh a si ti tu kha si lo. Jesuh kha Pathian a si ti. Fapa kha Pathian a si ti lo. Pa tu kha Fapa a si tiin Fapa na ra, taksa na ra, ceunak in van i ṭhek, thlarau in van i ṭhek te a duh zat in Pathian cu van i ṭhek kho. Cucaah ka zawn ah Christ all and in all. Jesuh cu zeizong vialte chungah a um. Jesuh cu zeizong vialte chungah rian a ṭuan. Zeizong vialte chungah a um. Zeizong vialte chungah um dingin ka rak kir ṭhan lai ti tu zeizong vialte chungah a um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thank you for your son, Lord. Thank you for your spirit. Thank you for your angel. Okay, here's comment. Cucaah Jesuh nih 28, Matthai 28, 18 20 kan zoh ah siseh, cun Johan 17, 18 ah siseh, vawlei ah na ka thlah bantuk tein kei zong nih ka thlah ve hna ti. Hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai ti. Include kharnak ka van tuah lai. Nazi pakhat le okay, minute 30 nga hrawng kan chim za bak. Okay, thank you. Include tuca Jesuh i a ministry kha te. Jesuh i a ministry phun 12 a pa business kan ka ti ṭha lai ka talei chim cu my father business ti ka talei chim ahcun my ministry ti ka talei chim cu a pa ministry te mah ka kha ka kum 30 le kum thum kha le thla thum hrawng a rak tuah i cu ahcun phun hra kan hmuh khawh. Cu phun hra hi a tuahmi vialte kha a taksa in Pathian cu kan sinah a ra i cucu a taksa in a rak dih. Cucu hi vawlei a nun chung kha continue peng, peh peng ding ah khan minung kha 12 le tarik 72 palat 11 le pawl ka chim hna. Cu hna nih tefa khan nei cuahmah i tikhan rak peh thluahmah a si. Pathian nih thingkung kha ser nai thingkung dang ah ser ti lo. Anmah te khan tefa an nei ding thingkung khan rak ra lengmang. Minung mipa ser i minung mipa kha ci a pek hna anmah tein tefa khan nei i tu tiang ting kan ra. Pathian kha vawlei ah taksa na ra i zeidah tuah ministry a rak tuah cu ministry tuahmi kha minung dang kha ministry tuah ding ah fial hna lo. Aa thimmi hna nih khan tefa an rak neih thluahmah le cucun kan kal thluahmah. Cucaah na tu hi hi kan pha. Cucaah ministry a neimi kan si ah, chat kan si ah, evangelist kan si ah, Pathian nih a kan auh chan kha zei tuah ve dingah, send out tuah ve dingah, peh thluahmah dingah, kan chimmi kha tlau lo dingah, garbage sawi hlonh lo dingah, film, media film, Facebook ah film, YouTube ah film, kana nih kan kan tefa nih an rak ngaih la le khan peh thluahmah, peh thluahmah. Cucu cu Jesuh nih ka pa nih a ka thlah bantuk kan thlah ve hna timi cu authority full bak in a kan pek. Thluachuah pe kho kan si, tipil pe kho kan si. Boldness tein hi vawleicung Jesuh nih kan thlah ve hna tinak kha kan kal kho ve. Hi ministry Jesuh nih tuahmi 1 to 10 hi a continue peng. Jesus is the same yesterday, today and forever. Na chungah ka chungah kir ṭhan dingin promise a kan pek i a rak kir ṭhan i cucu kan chungah amah kha um i a continue peng a ministry he a continue peng a pa business he. Te cucaah ministry rak dir ve dingmi hna nih chart nih Jesuh nih a tuahmi phun 12 ah hin kan tlolhmi um ahcun rak tuah ṭhan hna sih. Kan i fian lomi um ahcun rak ngai ṭhan hna si law hi 12 ah hin a zaten tuah khawh dih si. Kalpi khawh dih si. Hi kan kalpi khawhnak ah kanmah lawng a ngah lo. Jesuh nih amah lawng ministry tuah lo, zultu ai sawm hna. Cun Thiang Thlarau zong ai sawm, rawl ulhnak a tuah, thlacamnak a tuah, a pa he caan a la. Cu hnuah a cawnpiak hna, phung a chim, rawl a dangh hna. Rawl danghnak ah mikip kha a dangh hna, miphun a thleidang lo. Miracle phunphun khuaruahharnak a tuah i send out a tuah hna, a thlah hna. Kha cucaah hi vialte hi a kal peng rih ko, a tli peng rih ko. A zatein kalpi dih khawh an si ti kha Chin Hillsong Ministry nih ka rak phuan duhmi, ka rak chim duhmi si. Pathian nih thluachuahnak a pek cang ciami ministry kan kalpinak cio ah Pathian nih a dih cangmi biaknak ministry a business a kalpimi vialte hna a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Jesuh Khrih min in hi vialte hi kan kalpi dih khawh ti kha kan sawm ṭhan hna, kan tha chian hna si. Jesuh cu zeizong vialte chung a um na chungah kum ka chungah um caah a tuah peng rih ko. Amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan thara chungin daihnak thung ṭhan ko seh. Raltu mi hna nan sia, rianṭuan nan sia, khualtlawng mi nan sia, a zawmi hna nan sia, thong chungmi nan sia, sizung chungmi sia, Jesuh Khrih daihnak kan pekmi daihnak a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Taksa caah, thinlung caah, nan thlarau caah, nan pawcawmnak, tangka chawva ca tiangin a thar in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.